Gwyddoch chi bod llai na 3% o ffermwyr Cymru dan 35 oed. Mae pobl ifanc yn ei chael ei thriadol o anodd i fachu ar y cyfle cyntaf yna i ddechrau methu. Mae tir yn ofnadwy o ddrud ac mae'r gystadleuaeth amdano yn ofnadwy o galed. Mae Elen Gwen ac Owain Lloyd Jones wedi geni a'i magu ar ffermydd. Elen yn Nyffryn Clwyd ac Owain yma'n Sir Fôn. Mae gan y ddau swyddi llawn amser, ac ar hyn o bryd maen nhw'n rhentu tir yma ac acw rhwng Geirwen a Llanerchymedd, ond maen nhw'n chwilio am ffarm. Ges i ngeni ar ffarm yn Pendraw yn Ynys Môn, mae'n mynu mechall. Dyn, bod yn ffarmio, dwi'n ymlaen i Brifysgol Aberystwyth i wneud gradd amaeth y busnes o fyno. Dyn, erbyn hyn, dwi'n gweithio i Miriam Davies. Dyn, masnachwyr amaethyddol yn Dimbych, ond dwi'n cyfro Bangor a Sir Fôn. Dwi'n reit brysur. Dyn ni'n byw yn Llanerchymedd ar hyn o bryd. Dwi'n gweithio llawn amser i DPJ Foundation, a trio jyglo ffarmio ar un pryd. Mae wedi bod yn gyfnod reit chwythig, rili, a trio ffeindio tir rent yma Fanco, a enwedig adeg Gwyna, dyn ni'n troi mae Haren yn gwybod bod gynnon ni ddim shed a bod gynnon ni ddim tir. Ond i gario ymlaen ffarmio, rhaid ti'n neud siŵr bod gen ti'r stoc iddo fyny, so rhaid ni ffeindio shediau yma a darn o dir yma Fanco, a nôl ymlaen yn adeg Gwyna, ti mewn un lle o fi'n rysio i lle arall, a gen i cameras yma Fanco, ac oedd o jyst yn lot o waith trio cyrraedd bob man. Oedd o ti awr a hanner jyst yn y car yn dreifio gwmpas yn y bore i gyrraedd llefydd. Faint o stoc sy'n Owain? Yn fy ar hyn o bryd, mae yna 100 croes i fi hwyn. Dyn, mae'n sy'n 85 hwyn sy'n dan draed hein. Dyn, mae gynnon ni yn bodedar yn 30 fyno. 16 fe herin Biltex blwydd i werthu gweithio, os fy'n y dred, ha yma. Mae ni wedi cadw 25 o ddefe Biltex blwydd ymlaen, a mae yna bron iawn i 60 o ddefe Biltex pyr hwn efo'i hwyn. Argol mae yna stoc, Helen? Oes, jyst dim ffarm, de. Yn naturiol, mae Elen ac Owain isio gosod gwreiddiau. Yn ystod y 2 flynedd diwethaf, maen nhw wedi trio am 9 fferm, ond yn aflwyddiannus. Pam da chi'n meddwl nad ydych chi wedi bod yn llwyddiannus sydd yma? Un peth da ni wedi sylwi oedd rhywun yn dweud un o'r ffermydd bod gennyn ni ddim digon tu ôl i ni. Efo stoc, sut da ni'n symud ymlaen, bod ni ddim hefo tir i gadw'r stoc, i godi niferoedd stoc ni. Mae o'n job. Dyma beth da ni eisiau gwneud. A unwaith da ni'n cael yr galwad ffôn ar ôl cael yr interview a dweud bod ni heb bod yn llwyddiannus, mae o'n hitio ni. Ti'n mynd i'r oriau mewn, denu plan i gyd yn hynna'n o scratch. Wneud business plan. Ti'n gorau gweithio dyn i fyny. Ti'n gorau gwneud prisiau, ti'n gorau cael yn dy mindset, os da ni'n cael y ffarm yna, dyna bydd yn wneud yn cia. Ti'n mynd i gymaint oriau, gwaith i mewn, digon ffodus i gael shortlist champion. Dyn, cael y dreaded phone call, da chi'n mynd llwyddiannus. Mae rai bod ni'n neud rhywbeth yn iawn i fod 8 gwaith ar y shortlist, ond mae o'n tor calonus ofnadwy pryd ti'n cael y phone call yna yn dweud bod ni ddim wedi cael y ffarm a... mae'n job, mae yn job. Da ni'n agored i gweithio fo rwy'n arall, so da ni dal i ddysgu, dal i gael profiad. Just y cyfle yna i allu symud ymlaen a wneud beth da ni'n mwynhau yn wneud, a fel ti'n dweud i godi nifer stoc a gweithio efo beth sgynnyn ni a wneud y gorau da ni'n gallu. Mae ffermydd ma'n fwy na just busnes i teuluoedd, mae o hefyd yn gartre. So mae o'n anodd i bobl rhoi fyny'r ffarm, swn i'n dall yn iawn efo mam a dat, ond mae o'n bwysig i ni gael yr step i fyny, bobl ifanc i drio cael ffarm, i drio ymwneud yng Nghymru ac i gario ymlaen. Just cael troed ar ystol di. Wyt ti'n barod i adael Sir Fôn, Owain? No, it's mater raid fe raid bydd. Digon hawdd yn ôl di. Dwi'n cael bont yn fi rhwng. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig, mae digon hawdd i ni allu dweud, da ni wedi meddwl am y ffermydd yma'n Lloegr a Scotland sy'n dod fyny, ond... ond da ni eisiau aros yn cymdeithas, yn cymuned. Maen nhw'n Gymru ifanc, brwdfrydig a gweithgar, ac mae calon y ddau yma yng nghefn gwlad. Os ni'n cael y cyfle yna i symud ymlaen, gobeithio yn yr amser agos yma gawn ni gyfle i fynd ar ffarm. Mae'n anodd iawn ar hyn o bryd cario ymlaen fel da ni yn rent y tir yma Fanco. Mae yna lot o geifanc yn sâl sy'n traed ar ystol o'i mewn i'r byd amaeth. A dwi'n mwyn braf.
Yn braf cael y cyfle i fynd ymlaen a jyst dilyn breuddwyd. Mae rhywun yn gallu teimlo anger Elen a Owain, a hefyd teimlo eu rhwystredigaeth nhw. Ond mae'r ddau yn byw mewn gobaith, a pan gawn nhw fferm, mi fydden ni nôl i'w holi nhw. Pob lwc i'r ddau.